Solusi pasal 21 tidak bisa akses database ENGI 2007. Apakah teman-teman pernah seperti yang tadi? Solusinya kita cari browsing di Google dulu, terus kita cari penelusurannya, kita buka aja yang sering saya pakai atau nanya-nanya sesuatu nih ada di Ortax. Nanti akan saya kasih linknya di deskripsi video ini. Nah, jadi jangan lupa baca-bacanya juga di link tersebut. Nah, ini ada banyak sekali pembahasan-pembahasannya. Nah, namun kita kan cuma mengecek yang pastinya yang kita perlukan aja. Nah, di situ kan banyak, pokoknya setiap ada pembahasan pasti ada solusi-solusinya. Jadi setiap ada masalah ada solusinya. Kita langsung saja ke bagian masalah yang tadi, khususnya yang telah ada yang ENGI-nya nggak bisa masuk yang tahun 2007. Nah, di situ kan ada linknya, klik di sini. Nah, kita coba kliknya dulu, kita open aja untuk mendownload database ENGI-nya. Nah, ini bisa nanti kalian masuk di link tersebut untuk mengakses bagian Ortax-nya. Yang satunya ini link untuk mendownload ENGI 2007 tersebut. Biasanya ini masalahnya bagian ENGI-nya 2007, entah Microsoft Access-nya atau apa mungkin. Tapi kita coba aja dulu solusinya, yang pastinya insya Allah akan berhasil. Kita download dulu. Nah, kita oke. Mohon maaf ya teman-teman, kameranya sedikit goyang-goyang. Kita tunggu linknya atau downloadan tersebut selesai. Kalau sudah selesai, baru kita coba ekstrak. Nanti kita coba apakah setelah pakai ini berhasil aplikasinya dibuka. Kita coba bersama-sama. Kita coba buka dulu aplikasi PPH pasal 21 nya yang tadi yang nggak bisa ENGI-nya yang 2007. Nah, ini masih belum bisa ya. Berarti untuk masalah ini yang telah kita baca di Ortax tadi, kita coba dulu mencari file yang telah kita download tadi. Kita coba cari dulu. Nah, itu ada aplikasi yang telah kita download tadi. Terus kita coba ekstrak atau kita buka dulu. Nah, itu prosesnya sedang berjalan. Kita yes saja. Nah, itu kita setuju aja. Kalau sudah setuju, kita langsung next, atau mau kalian baca dulu terserah. Nah, langsung next lagi. Kita tunggu prosesnya sampai selesai untuk menginstalnya. Ini tambahan aplikasinya. Kalau misalkan ENGI 2007 teman-teman nggak bisa diakses. Ini permasalahannya kebanyakannya ya di Windows atau bahkan yang sering di Windows 2007 mungkin. Tapi yang pastinya semua masalah insya Allah ada solusinya.
Nah, kita coba lagi buka aplikasi tersebut. Nah, tapi enaknya kita tutup dulu biar ngetes apakah berhasil dari instalan tadi atau gimana. Kita coba double klik lagi di aplikasinya. Nah, langsung kita yes saja. Langsung kita pilih DP-nya. Semoga berhasil. Dan akhirnya ternyata bisa, teman-teman. Oke, sampai di sini dulu tutorial dari saya. Terima kasih telah menonton. Silahkan like dan juga subscribe channel saya ini. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.